Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Eka Septi Narsiatin, Prodi Sistem Informasi dengan NIM 053782559. Kali ini saya akan memberikan tutorial crimping kabel LAN dengan mode strike untuk memenuhi tugas 1 mata kuliah jaringan komputer. Oke, langsung saja kita lanjut ke video mempersiapkan alat-alat dan langkah-langkah selanjutnya. Berikut alat-alatnya, ada kabel LAN berukuran 20 cm, konektor RJ45 2 biji, LAN tester, dan tang crimping. Untuk panjang kabel LAN, tergantung kalian maunya berapa. Kalau konektor RJ45, kalau takut salah, bisa ditambah 4 atau 6, karena kita cuma perlu 2 biji untuk prakteknya. Langkah pertama yaitu siapkan kabel LAN, kupas kulitnya sepanjang 3-5 cm menggunakan tang crimping atau gunting ya teman-teman. Lalu terdapat 4 lilitan kabel. Lalu kita kupas dulu, kita pisah-pisahkan menjadi 8 kabel yang terdiri dari putih oranye, biru putih, biru, hijau putih, coklat putih, dan coklat. Untuk urutan kabel LAN model strike yaitu oranye putih, hijau putih, biru putih, hijau, coklat putih, dan coklat. Kita urutkan dulu sesuai urutannya. Setelah itu, baru kita luruskan dan kita rapatkan. Sebelum kita potong agar ujungnya rata dan bisa mudah untuk dimasukkan ke RJ45. Nah, ini pakai tang juga bisa ya teman-teman. Pakai gunting juga bisa. Kali ini kurang tajam atau kurang nekan, sambil kita potek-potek. Oke, setelah rata, kita cek lagi apakah urutannya sudah benar. Karena kalau ada yang keselip satu, pasti gagal. Oke. Kali ini kita menggunakan RJ45 yang ujungnya berlubang ya teman-teman. Jadi kabelnya akan keluar dari konektor. Nanti kita potong lagi. Lalu ini adalah proses crimping menggunakan tang crimping. Nah, jika sudah berbunyi klek gitu berarti sudah, dan kita potong ujungnya yang melebihi konektor RJ45-nya. Sambil dirapi-rapiin ya teman-teman. Untuk ujung satunya prosesnya sama juga ya, kita potong dulu. Kulitnya, nah kita kupas begini. Sebenarnya tujuan untuk memotong atau mengupas kulit kabel 3-5 cm adalah memudahkan kita saat pemisahan lilitan kabel dan juga mengurutkannya nanti ya. Urutkan kembali kabel setelah terpisah, yaitu mulai dari putih oranye, lalu hijau putih, lalu biru,
kemudian biru putih, hijau, sambil dilurus-luruskan ya. Setelah itu coklat putih dan kemudian coklat. Luruskan kembali sebelum nanti kita potong. Nah, kita potong dulu, kita ratakan ujungnya. Menggunakan tang krimping atau gunting ya teman-teman. Nah, langsung kita masukin aja dan jangan lupa dicek dulu untuk urutannya, jangan sampai tertukar. Sambil ditekan agak mentok ya, karena kita perlu kuat dan pas untuk masuk di paling ujung, karena kalau sampai dia tidak masuk mepet ke ujungnya nanti tidak bisa terbaca. Kembali lagi kita masukkan ke tang krimping untuk proses crimping. Sampai setelah pas, tekan tang krimping hingga berbunyi klik. Oke, kalau sudah, kembali lagi kita potong dulu ujungnya menggunakan tang krimping juga hingga rata dan mepet ke konektor RJ45-nya. Pastikan ujungnya rata ya teman-teman, karena itu sangat mempengaruhi jalannya konektor RJ45 nanti di Lantester. Nah, ini kita coba dulu. Kita tes menggunakan Lantester apakah urutannya sudah benar. Kalau benar, dia akan nyala berurutan dari angka 1 hingga 8. Dan ini hasil yang benar, nyala sempurna 1 sampai 8. Sekian video kali ini, semoga bermanfaat. Terima kasih yang sudah menonton.